sak hamya, bemaro kwlaiwi hamung siniya, doctor ni bithi berai chaibo sak hamya. Je tongmani rang ri khibi swbaibo sak hammani mungsa wngwi manya. Haikhe phaidi, o poja hilik khorwi lengwi kwlai tongnairok, norokni poja hilikno yakarwi Subraiyung Kaitorni thani khorok bomwi lengla phaidi. Aro se khakchangma manai, aro se leklama manai. Nini poja hilikno Subraiyung Kaitorni thani yakarwi. Tumung nwng nini sago bemar kotorma manjagwi tongkha khe, bemar omo hai nini mokol nukya, khunju khnaya, tei cancer, tei pathor, kwbangma omo hai kheno dal bidal hamung siniya, nini sago wngjak, kwlaijak, tei nwng kwbangma, je nwng sima nukma jora tei rang puisa swbai doctor, bithi berai kwbangma jaga nwng naichomgo nini asa. Nwng kaisa nokni bagwi uanama singcha surimani bisingtwi miracle samung khlaijagwi tongo, Subraini samung khlaijagwi tongo. Surimani bisingtwi, poitoni bisingtwi nini sak lemprajak, thwimarajakno mwthangnani bagwi norokno khorang kwtwi bai khe ringhorwi tongo. O thairok wngkha, norok thangwi sogwi manainai, khunju kwkrwk bai khe khwnai narwkdi. Block Ompi Nagar, Twisolong, Solomon Baptist Church, Calvary Hospital, established 2016 o wngo. Haikhe norok Ompi Bazar ni yagra bwkhak khe thangwi norok mannai, tei norok oro contact manai. Haikhe norok kwrwngdi, norok oro thangkhe sak hamya no norok hamwi kaham kwrwng khe nogo phaiwi khakchangwi tongmani. Tamoni hinkhe sak kaham khe se bebak kaham, bebak jagano nwng tongthogwi khakchangwi tongmanai. Sak hamya jeswk rang puisa tong, aboni bagwi norok kwrwngwi mannai. O jaga thangsugwi bagwi norokno chaichukna bagwi koio. Aboni bagwi kwrwngwi norok nugwi mankha o jaga kwbangma sak hamyarok, mokol nukyarok, pathor tikhlaijaknairok, borok sak sak khorang bai samani borokni sak hamya hamyarok abo wngkha tikhlainani tabuk. Mo nini para khe boro wngkha? Ani para Mohan Kwpra. Mohan Kwpra. Bo district kwlai? Belbari. Belbari district. Oh, phaimani koi din kha oro? Ang miya phaio. Oh, oro hwnkhe khe abo hwnkhe khe norok mane Twisolong Calvary Hospital se swijak na? Hwnkhe khe tamo nini? Ani chwrai bohok sajakmani. GB twlangkha, GB twlangwi ek sapta tongwi kha. Hwnkhe bwswrok sila nangwi. Kisa komikha, hwnkhe komiwi borok operation khaina nangnai sao, hwnkhe ang operation khaiyawi bahani bonaji phan chari sino hinwi suti nai twlangkha. Hwnkhe twlangwi charkha, charwi teisa komikha. Hwnkhe hostel o tong lan chwrai to. Hamkha hinwi hostel o tonwi rikha ta. Hwnkhe hostel o tonwi riwi dui din siko, hwnkhe bo principal call khai phikha, nini chwrai bohok sajakma bar tong phikha, na phaigra di hinwi hwnkhe nahar phaikha. Hwnkhe naharwi hwnkhe borok twlang phima sano swkang se, bithi operation khaina hinjak hwnkhe haide o phola kwthar mama jaga twlang lai sino hinwi nogo budi chaplaiwi, ko miya khe twi haikha ta. Norok miya sokpai na? Miya sokpai. Miya sokpaimani pore miya dipore sokpaio. Sokpaimani pore oro tamo tamo khlaijakha? Hwnkhe oro log logino madam song sasong suri laikha. Hwnkhe surimani pore khe wash khaikha. Wash khaimani. Bohogo pathor kwrwi ba pathor to tong. Doctor o thangwi swkang test khaimani pore de pathor tongo hwnwi mani pore phaina nang. Na, oro nini oro direct phai pathor sarano check khai pai mano, pathor da tong hwnwi. Amo teibo khai mano, kintu borok to bisas bisi kwrwi. Borok to bisas kwrwi bagwi doctor tei waisa duita ako borokni yak twi bo borok sithung hinwi, borokno rohorwi, ako computer bai khlaiwi, ako treatment khai, check khai, sonography khlai. Sonography khai. Amo bo o sonography rohornai jak, doctor bo ano slip kwbangma rohoro je nangnai, ano rohordi hinwi, o slip bai rohordi hinwi kok sajak ta. Hwnkhe borok khoroksa khoroksani pathor tikhlainani koi din rang, sir? Amo kaisa Kaitorni morji. Baksa baksa bini borati hamkhai 2 din bai bo kokwi tongo. Baksa ba 8 din rok nango. Baksa ba 5 din bai kogo, abo thik kwrwi. Sir, hwnkhe norok obo khe block, bo block kwlai kha? Block khai Ompi. Ompi block na? Bazar khe bo bazar sa? Toidu bazar sa. Toidu bazar. Omo nini oro sir kebo government ni borok rok khwnawi kebo government ni visit rok kha khlai paikha, visit khaiya kora? Mungsa nwng bo kaisa kuno ekta government nogo, panchayat nogo kuno apply khaiya kona twi rok abo hai rok? Mungsa nojor khlaiya oro. Chwng chini yak bai simi bachai khlai mankha khlainai. Ha, acha, acha, belai belai khe hambai sir. Sir, to Isorni hamari bai haiba ma chwng chini bumung khe tamo wngjakha sir? Ani bumung khai Amrit Molsom. Hambai. Hwnkhe madam no kaisa kok swngna muchungo. Madam khe nwng khe bahai rok ma tong, borok no aswk jora twi upokar khe rohoro, onek borok no khakchangma mane hamjagwi thango. Bo bahai rok? Molsom kok sana ta. Ha, ha. Da Molsom phano sadi. Kaini ha, kaithai no, kaichuk no chang maga. Ji Pathon bor ai pe kan ha. Pathar khom swnang se kaini kaithai no kan changma. Kai sor, sor thai jat changma. Hingkhanin ha je Jisu. Hingkhanin hima damat ti ha je achongngai chongmak chongngai ai hang tung kan ha atak hamon surang ha. Khe tamo kha? Ang khe no Sorola Jomatia. Jomatia, bo parani? Atharabulani. Atharabulani. O jagani bumung khe tamo kha? Oroni de? Bo khe no Twisolong Baptist Church, Calvary Hathai Hospital. Hospital, ha. Nwng tamni bagwi phaimani? Ani bai kotor no haya oro chikisani bagwi twi phaimani upokar wngkha. Tabok bo kisa kok rok sama kha, hangkuk kha, batisna ni bo gose kha. Kaitor no poito khaiwi. Hwnkhe sokphaimani koi din wngkha oro norok oro sokphaimani? Chwng bwskang Mongolbar o phaimani. Bwskang Mongolbar o sokphaimani. Hwnkhe chwng thangnai hi uansukmani khe Sombar o thangsinai. Sombar o thangsinai. Nwng chikitsa sori rok bwtwi rok hai ma tong tabok hin? Tabok kheno taja wngkugwi thangkha. Taisa komikha, taisa hamkha. Jondi rok hinbo porman mankha. Bono se ochai kwbangma nairai last khiklai tonglaio. Jondi rok rokno. Haini bangno chwng ma toi phaio. Hwnkhe rugi hwnkhe main tamo bini? Jaundice ni pore tei kaisa? Jaundice. Jaundice simi no? Ar pore khe tei kunu rugi kwrwi? Kwrwi. Norok abono age doctor rogo check da khairi naikha? Khairojak hapha saimaya. Hamya. Oro khe mankha? Oro khe mankha. Hwnkhe nini logi ni khe to tong? Oro norok koi jona tong? Chwng boni bwsajwk masa, o haya masa khe tongo. Oro tongo na? Hwnkhe chamung rok khai bahai norok do ma khlai na oro no hoite ma chao? Chwng toi phai cha phai ta. Toi phai ma chao. Hwnkhe norok hwnkhe oro naijakmani sori hamya rokno hamrimani bwswk rok dor tei rok treatment khaima rok naijakma rok surima rok rang rok da nang? Rang rok je chini muchuk twi chwng chukmani rw laijak ta. Hwnkhe oro twi hor rok je chamani bo jotono nijini hoite ma jugal ta ma khlai ta na? Borok si twi hor rok jugalwi rwsogo chwngno haphano twma hwnkhe khogwi nungmani aswk ta. Hwnkhe je norok de oro je rugi treatment khaimani omo machine bai de na kaisa bithi bai na wngkubui? Bithi bo kwrwi, mungsa kwrwi, sudo kuchukni phan bai swnamani se oro Calvary Hathai Hospital. O bohok pathor gwnang hinwi phaimani. Nini? Hwnkhe bahai rok wngkha, nwng koi din wngkha oro sokphaimani? Oro miya phaimani puila phaijak. O puila phaimani sapta kaisa tongmani, kolnwi kokha. Kolnwi kokha sapta kaisa pore? Ar pore bahai rok? Khai tabuk miya phaima ba kok ya kho ta. Miya phaima kok ya kho. Amoni age khe kogwi thangkha. Tep tongkho pathor. Anando Bazar biyang side o bo district? Sodor district. Sodor district Anando Bazar. Bumung khai? Oh, Potoni Reang na. Nwng tamni bagwi phaimani o jaga tini? Aini khe bwsakhugo cancer wngkha. Ha? Bwsakhugo cancer. Hwnkhe nwng koi din wngkha oro sokphaimani? Oro sokphaima hapta swnwi. Hapta swk kala ha. Hwnkhe boba hapta swk kalama pore nwng bwtwi rok tabuk de har ma tong? Tei kisa hama rok tongo. Mizoram o ang khe nokha 3 mas tongwi ni ajang kho ni khe thwi din khe ang khe phai ha. Bo Phola Kwthar o no ang khe ham panda wngwi phai ha. Sabo nono Phola Kwthar o jaga kaham hamrwgo rok hinwi sawi tubukha? Ar aro paran pho phai phio, phainai tongo, paran pho ham thangma rok. Bo parani wngkha? Kai ko Binapani kota. Binapani Nehru Station, Jirania na? Sodor subdivision, Sodor Jirania subdivision. Oh, nwng, nini mung khai? Ani mung khai Molindra Debbarma hwnta. Nwng tamni bagwi sokphaimani oro? Sokphaima kha hai ko pathor wngwi oro khwnawi, buini khugo khwnawi phaikha. Koi din rok wngkha? Prai 3 din wngkha, tini khe kaisa kok kha ta. Tini khe kaisa kok kha? Tini kaisa kok kha. Koi din rogo, koi din ni pore rogo suti mano? Abo to saimaya ko tei kaisa tongkho. Hwnkhe tei kaisa jodi kogwi tei salnwi rok nai tongphano ma thangnai. Abo naikhe doctor rok nai norok khaikhe na pathor wngya? Doctor prai bebak no wngkha khaibaikha. Abo saimani phai.